Deuxième lecture. Jean Delacroix, Cantique spirituel. Chanson entre l'âme et l'époux. Épouse. Mais où t'es-tu cachée, me laissant gémissante, mon amie? Après m'avoir blessée, tel le cerf, tu as fui. Sortant, j'ai crié, tu étais partie. Pâtre qui monterait, là-haut sur les collines aux bergeries, si par chance voyez, qui j'aime, dites-lui. Que je languis, je souffre et meurs pour lui. Mes amours poursuivrai, j'irai par les montagnes, les rivières, les fleurs ne cueillerai, ne craindrai lion, panthère, et passerai les forts et les frontières. Demande aux créatures. Ô forêt taillie, que mon ami a de sa main plantée, verdoyante prairie, de fleurs tout émaillées, dites si parmi vous il est passé. Réponse des créatures. Mille grâces versant, en hâte par ces bois il est passé, et en les regardant son visage a jeté sur eux le vêtement de sa beauté. L'épouse. Ah, qui me guérira? Achève enfin d'entièrement t'offrir, ne me dépêche pas d'envoyer pour me dire ce qui ne peut répondre à mon désir. Et tout cela qu'hier me vont de toi mille grâces évoquant, et tous plus me lacèrent et me laissent mourante, je ne sais quoi qu'ils vont balbutiant. Mais comment vivre encore, âme, là où tu vis, ne vivant pas, et faisant pour ta mort les traits que tu reçois, de ce qu'en toi de l'ami tu conçois? Pourquoi l'ayant meurtri, n'as-tu pas soulagé ce cœur blessé, et me l'ayant ravi, pourquoi l'avoir laissé, sans emporter ce que tu as volé? Mon tourment éteins-le, puisqu'à l'apaiser nul ne suffira, et que tu vois mes yeux, car tu es leur éclat, et je ne veux les avoir que pour toi. Cristalline fontaine, si parmi tes visages argentés, tu figurais soudaine les yeux si désirés, qui sont dans mes entrailles dessinés. Ami, détourne-les, le vol me prend, époux, colombe reviens-moi, voici le cerf blessé. Qu'au tertre on aperçoit, qui au vent de ton vol s'aère et boit. L'épouse. Mon ami, les montagnes, les vallées sylvestres et solitaires, les îles incroyables, les bruissantes rivières, les sifflements si pleins d'amour de l'air. Le calme de la nuit, toute proche du lever de l'aurore, musique sans un bruit, solitude sonore, souper qui donne amour et qui restaure. Notre couche fleurie de cavernes de lions entrelacées, tout de pourpre embelli, de paix édifié, d'écus en or par milliers couronnés. Sur tes traces lancées, les jeunes filles s'abattent en chemin, d'étincelles touchées, des épices du vin, exhalaison de ton baume divin. Au profond du cellier de mon ami j'ai bu et je sortais, parmi cette vallée, et plus rien ne savait, ayant perdu le troupeau que j'avais. Là son cœur m'a offert, là exquise science m'a enseigné, et, à lui tout entière, moi je me suis donnée. Là j'ai promis d'être son épousée. Mon âme est employée, ainsi que tout mon bien à son service. De troupeau n'est gardé, et n'est plus d'autre office, car dans l'amour j'ai mon seul exercice. Si donc en nos pâtures nul ne peut plus me voir ni me trouver, vous me direz perdu, car d'amour emporté, j'ai voulu me perdre et me suis gagné. D'émeraudes de fleurs, nous tresserons des guirlandes cueillies, dans l'aube et sa fraîcheur, en ton amour fleuri, avec au centre un de mes cheveux pris. Par ce cheveu sans plus, qu'à mon cou tu as regardé voler, sur mon cou tu l'as vu, captif il t'a laissé, et à l'un de mes yeux tu t'es blessé. Quand tu me regardais, tes yeux venaient graver ta grâce en moi, ainsi tu m'adorais, et les miens avaient droit d'adorer tout ce qu'ils voyaient en toi. Ne me méprise pas, et si tu m'as trouvé la peau foncée, pose les yeux sur moi, puisque tu as laissé, par ton regard en moi, grâce et beauté. Les renards, prends-les, car la vigne est déjà sa floraison, tandis que les rosiers en gerbe nous tressons, et que nul ne soit vu parmi les monts. Bise de mort tais-toi,
Viens, vent du sud, réveillant le bonheur, au jardin répands-toi, que coulent les odeurs, et l'ami mangera parmi les fleurs. L'époux. Elle est entrée, l'épouse, dans le verger, amène et désirée, et à son gré repose, son cou vient s'incliner sur la douceur des bras du bien-aimé. Au-dessus du pommier, comme épouse t'es prise près de moi, la main je t'ai donnée, et là fut ton rachat, où ta mère fut violée autrefois. Ô vous, légers oiseaux, lions et chevreuils, et daims qui bondissez, ardeur, souffle et eau, rives, monts et vallées, crainte aussi qui dans la nuit veillez. Par les lyres légères, par le chant des sirènes vous conjure, laissez votre colère, ne touchez pas au mur, pour que l'épouse ait un sommeil plus sûr. L'épouse. Ô nymphes de Judée, cependant que l'ambre vient embaumer les fleurs et les rosiers au faubourg demeurés, à notre seuil ne veuillez point toucher. Cache-toi, doux ami, tourne ton visage vers les montagnes, et qu'il n'en soit rien dit, vois plutôt les compagnes de qui aux îles incroyables s'éloignent. L'époux. La blanche colombelle et son rameau à l'arche est retourné. Enfin la tourterelle sur les rives a trouvé le compagnon qu'elle a tant désiré. Vivait en solitude elle a posé son nid, la guide en solitude, solitaire amie, blessée d'amour, en solitude aussi. L'époux. Aimons-nous, mon ami, allons tous deux nous voir en ta beauté. Ô mont et tertre aussi, l'eau pure y vient couler, pénétrons plus profond dans les fourrés. Aux cavernes élevées de la pierre ensuite nous monterons, qui sont si bien cachées et nous y entrerons, et le jus des grenades y goûterons. Là tu me montrerais cela que mon âme voulait toujours, puis tu me donnerais en ce lieu mon amour, cela que tu m'as donné l'autre jour. Le souffle d'air qui passe, la chanson de la douce Philomène, le bocage et sa grâce, et dans la nuit sereine, le feu qui brûle et ne fait point de peine. Or, nul ne regardait, Aminadab non plus n'apparaissait, le siège s'apaisait, les cavaliers venaient, et la vue des eaux, ils descendaient.